Ayaqhuba eMarikana eMntla Ntshona amalungiselelo emibhiyozo yokufinca ishumi leminyaka waasekwayo umbutho we-EFF. Lemibhiyozo ezakubanjelwa kweliphondo ngomso itshayelela umndyadala ozakusingathelwa kwibala i-FNB eRhawutini ngoMgqibelo. Umbutho i-Economic Freedom Fighters wasekwa ngulowo wanikwa uphumaphele i-ANC umnumzana Julius Malema encediswa ngumnumzana Floyd Shibambu ngomhla wama-26 kuJulayi ka-2013. Wasekelwa kwibala iKopi eMarikana eMntla Ntshona apho kwabulawelwa khona abasebenzi basemgodini ngethuba bekuqhankqalazo benyanzelisa ukuphuculwa kwemivuzo. Izinto zime ngonina ke eliqela lilungele ukusingatha imibhiyozo ngomso ebulela ukufinca ishumi leminyaka. We came here to launch. Now we are finishing 10 years. We are back here in order to remind the people that the baby that was born here is now a walking baby, is a baby that is a third opposition party, is a baby that is strong, is a baby that is challenging the status quo, but most importantly is a baby that is taking care and fighting for the worker. Kule mibhiyozo kumenywe neentsapho zamaxhoba aseMarikana. The widows in particular and the children of some of the miners that had fallen here. We are working with them. We have a good relationship with them. Some of them are invited. Some of them apologize for whatever reasons they have. I-EFF ke ilele kwindawo yesibini ngobukhulu kuluhlu lamaqela aphikisayo kweli ilandela emva kwe-DA. Kulindeleke ukuba ibala i-FNB ligcwale lime ngeembambo xa iliqela lizawube lisingethe owona mnyadala wale mibhiyozo ngomgqibelo.